Ci dieen nyan ci kɛn ɛ lar i̱ gua̱a̱th ɛn ci kuën thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ wä cäŋ jɛn gua̱a̱th ɛn la gua̱a̱th nyuurä kɛ kui̱ kuën. Ci kɛn ɛ lar i̱ yɛn kui̱ kuën kɛ la cɔw nyaal. Mäni ji̱ luaak Kuɔth banɛ wä cäŋ kɔn diaal. Banɛ wä nyuur cäŋ ɛn wuni mi jɛn gua̱th in la gua̱th kuën. Ci kɛ report ɛmɔ ci kɛn ɛŋun. Rɛwdɛ ɛŋu ci la thopkɛ te la ka̱m kɛnɛ nyal kɛnɛ cɔwdɛ rɛy kuën. Ɛ wä mi tëë ram ci muc ɛ nööŋ kä cɛ bi pal kä Christian temple irun. Ɛ muc da̱a̱n nööŋɛ ba cu poth, ba pothdɛ ba cu mat rɛy buk a pal ɛ yɔ. Kä ba cu ka̱m nɛy da̱a̱n rɛw ni ci rɔɔdiɛn mɛk. Kä mi ji̱ ram mi la pal kä Christian temple bi muc dup dee cu nööŋ run rɛy palä. Kä ba cu wä thop thi̱n. Kä lär da̱a̱n rɛw ni dee cuɔp lɛɛr kɛn ci di banɛ cu wä kɛɛl kɛ pastor. Yɛn ji̱ Christian temple bä pal kɔn luaak run kɔn diaal. Canɛ rɔɔdan lony kä mat. Ca ŋäcdan kɛ ca lar bi ni diaal pal kä mat Nuer Christian Mission Network. Duundɛ ɣöö köödɛ kɔn kɛ kuën kä tëë ti la wal la rɛy luaak kɛ cäŋ Kuɔth. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛ ɣöö nyal kɛnɛ wut ci kɛn ruac ɛn walɛ. Lakin la kä wa boc kɛ kɛ riet irun kɛ cäŋ Kuɔth. Lɔnɔ canɛ rɔɔdan lony ɛn ɣöö banɛ pal luaakdan irun. Mi dɔ̱ŋ kiɛ liŋ ni wen dɔ̱ŋ ti liŋ wa mat irun. Lɔnɔ kuɛ ŋa̱c irun kɔn diaal banɛ pal irun kä Christian temple. Kɔn dɔ̱ŋ banɛ jɛ rɔɔdan nhial kɛ pal in jɔk.